Lub no yog lub 7 hli ntuj vas thib 6, peb tuaj noj txiv ntawm Florida, qhov chaw no hu li cas? Ces raws pab no mus na, raws pab no mus, saib pab no yuav coj nej mus noj qhov twg na. You have this in there too? Yeah. I hope someone will go. You know, this one is ready to pick, but it's not ready to eat. They have to be soft. Peb qhov tuaj mas peb They have to be orange. Ces raws pab no pais na, peb pais seb. I don't find any of those on the ground. Nyab, dua cov peb ntawd. Raws pab no pais lawm na, tam sim no lawv tab tom pais. Lawv nyob hauv av ces zoo nkaus li lawv txwm tias noj tsis noj tau no. Peb noj tsis tau rau. Nej twb tsis muaj noj qab tias peb cov peb no. Peb twb tsis muaj ciam ne puas yog? Tsab zoo ib yam tim Thaib teb na, no na. Koj noj dab tsi na? Mango, koj paub. Nws tsis noj mango no na. Cov no pais lawv mam coj peb mus saib seb lawv mus noj txiv dab tsi. Aib no tseem